Էա՛ր մարմինս մարդկային բնութեանց, առնել խաղաղութիւն յերկնից եւ երկրի, աղաչել։ Աղաչեա վասն մեզ առ ի գերէն զբարնացեալ Աստուած, ներել մեզ անտես առնել զյանցանս մեր, եւ տալ օգնականութիւն ընդդիմակաց լինի հակառակամարտից ի պատերազմի, աղաչել։ Աղաչեա վասն մեզ առ ի գերէն զբարնացեալ Աստուած, զի լռեսին պատերազմում, դադարեսին յարձակումն թշնամեաց, տնկեսի զսէր եւ արդարութիւն ի երկրի, աղաչել։ Աղաչեա վասն մեզ առ ի գերէն զբարնացեալ Աստուած, աճեցուցանէ յերկրի մերում զքաղցր բխումն աղբերաց, զառատ պտղաբերութիւն բուսոց եւ տնկոց, առ ի զվաճառի լինիլ ամենայն հարկաւոր պիտոյից մերոց, աղաչել։ Աղաչեա վասն մեզ առ ի գերէն զբարնացեալ Աստուած, զի միաբանեսցէ զեկեղեցի իւր սուրբ, շինեալ ի վերայ հիման առաքելոց եւ մարգարէից, պահել անարատ մինչեւ Հօր երեւելոյ գալստեան իւրոյ, աղաչել։ Աղաչեա վասն մեր սրբուհի ըզմիածին քո զօրքին, եւ վասն հոգւոց հանգուցելոց, ընդունիլ ի արքայութիւն յերկնից եւ տալ մաս եւ բաժին ընդ սուրբս ամենայն, աղաչել։ Եւ Եղսարաւէտ, զյորդորումն սիրոյ եւ զգործս բարեաց պարգեւէ մեզ, խնդրել։ Տուր մեզ, Տէր Աստուած, զանձինս մեր եւ զմիմեասկեան Աստուծոյ ամենակալին յանձն առ Աստու։ Ողորմեաց մեզ, Տէր Աստուած մեր, զմեզի ողորմութեան քու, անսասուկ ամենեքեան միաբանութեան։ Լուր ձայնից մերոց, Տէր Աստուած մեր, ընկա զաղաչանս մեր, զհամբարձում ձեռաց մերոց եւ զբանս աղօթից, սրբելով զերուի պատարագս մեր, ի հոտ անուշից, ի հաճոյս քեզ պատրաստել։ Հաւէ ի մեզ, Տէր ամենակալ, զհաւատք, զլոյս, զսէր եւ զամենայն գործս առաքինութեան, որպէս զի զկամաց քոց բարեսիրաց միշտ շնորհաւորեալ, բարեպաշտութեամբ ի տուէ եւ ի գիշերի, արժանաւոր կերիցուք, փառքս անձանց մերոց փրկութեան եւ վասն հոգեւոր կենաց տաղաչերս քեզ։ Տէր, եւ ծանելիքէն շնորհք եւ ողորմութիւն, եւ քու անունով փառաւորեցուք, Հայր եւ Զօրք եւ Սուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեան յաւիտենից ամէն, խաղաղութիւն ամենեցուն, Աստուծոյ եւ Եկեղեցին։ Քեզ երկիր մաքանելով, Տէր Աստուած մեր, քու անուանդ կ'ըսեմ, յաղագս խաղաղութեամբ մատուցանելու ի մեծ զերեգեալութիւն փնջեանց։ Տուր մեզ, Տէր, աղաչեմ զքեզ, զերեգս եւ զառաջկայ գիշերս առանց կաղաց եւ առանց գայթակղութեան անցուցանել։ Հաստատուն կալ եւ մնալ ի հաւատ, ի յոյս, ի սէր եւ ի պատուիրանապահութեան քո, խնդրելով զխաղաղութիւն ամենայն աշխարհի եւ եկեղեցւոյ քու սրբոյ հաստատութիւն եւ անձանց մերոց փրկութիւն, որպէս զի ընդունելով ի քեզ հայցուածս մեր եւ զմեզ վայելչական փառաբանութիւն, միշտ ի բարձունս առաքեցուք ամենազօր տէրութեանդ Քրիստոս Աստուած մեր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. God, the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Most honored of virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Mother of mercy, pray for us. Mother of divine grace, pray for us. Mother of hope, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother of chaste blood, Pray for us. Mother and Virgin, Pray for us. Purest Mother, Pray for us. Dearest of mothers, Pray for us. Model of motherhood, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most wise, Pray for us. Virgin rightly praised, Pray for us. Virgin rightly renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin gentle in mercy, Pray for us. Faithful Virgin, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Throne of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Shrine of the Spirit, Pray for us. Vessel of selfless devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Ark of the Covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comfort of the troubled, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Queen ascending to heaven, Pray for us. Queen of families, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who take away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of Blessed Mary, ever Virgin, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. Through Christ our Lord. Amen. Ալէլուիա, ալէլուիա։ Ընթերցում Պօղոս առաքեալի գրուած առաջին Կորնթացիներուն նամակէն։ Փառք Աստուծոյ, ես ձեր բոլորէն աւելի կը խօսիմ անծանօթ լեզուներով, բայց եկեղեցիին մէջ կը նախընտրեմ միայն հինգ բառ ըսել, բայց հասկնալի լեզուով ըսել, որպէսզի ուրիշներն ալ բան մը սորվին, քան թէ տասնեակ հազար բառ անծանօթ լեզուներով։ Եղբայրներ, միտքով երեխայ մի ըլլաք, երեխաներու պէս եղէք միայն չարիք խորհելու մէջ։ Իսկ անկէ դուրս, հասուն մարդուն պէս խորհեցէք։ Օրէնքի գիրքին մէջ գրուած է. «Օտար լեզուներ խօսող մարդոցմով, օտարներու շրթներով պիտի խօսիմ այս ժողովուրդին, եւ դարձեալ մտիկ պիտի չընեն ինծի», կ'ըսէ Տէրը։ Կը նշանակէ թէ անծանօթ լեզուներով խօսիլը նշան մըն է, ոչ թէ հաւատացեալներուն, այլ անհաւատներուն համար։ Մինչդեռ մարգարէական պատգամախօսութիւնը անհաւատներուն համար չէ, այլ հաւատացեալներուն։ Երեւակայեցէք պահ մը, որ ամբողջ եկեղեցին մէկտեղ հաւաքուի եւ բոլորը սկսին լեզուներով խօսիլ։ Եթէ պատահի, որ անհաւատներ կամ անտեղեակ հաւատացեալներ ներս մտնեն, պիտի չըսե՞ն՝ «Խենթցեր է»։ Մինչդեռ եթէ պատահի, որ անհաւատ մը կամ անտեղեակ հաւատացեալ մը ներս մտնէ, երբ բոլորն ալ Աստուծոյ պատգամները կը հռչակեն, այնպէս կը զգայ թէ այդ պատգամներով իր յանցանքներն են, որ կը յանդիմանուին ու կը քննուին։ Իր սրտի գաղտնիքներն են, որ երեւան կու գան։ Եւ ուստի գետին կը խոնարհի ու երկրպագութիւն կ'ընէ Աստուծոյ, խոստովանելով թէ արդարեւ Աստուած ձեր մէջ ներկայ է։ եւ զխաղաղութեանս Զեր աղաչեաց ողորմեա կեցո։ Ալէլուիա, ալէլուիա, Աստուած ողորմեա մեզ եւ օրհնեա զմեզ, երեւեցո զերեսս քո ի մեզ եւ ողորմեա մեզ։ Ալէլուիա, օրդի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Եւ հոգւոյդ քու։ Երկիւղածութեամբ լովարու։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մարկոսի։ Փառք քեզի, Աստուած մեր։ Պրոսխումէ։ Ասէ Աստուած։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս, Յիսուս կրկին Գալիլեայի լիճին եզերքը գնաց, ամբողջ ժողովուրդը իրեն կու գար եւ ինք անոնց կ'ուսուցանէր։ Մինչ կ'երթար, տեսաւ Ալփէոսի որդին Ղեւին, որ մաքս գանձելու նստած էր, եւ ըսաւ անոր. «Հետեւէ ինծի»։ Ղեւի ելաւ եւ անոր հետեւեցաւ։ Ապա Յիսուս ճաշի նստաւ անոր տան մէջ, ուր շատ մը մաքսաւորներ եւ մեղաւորներ ալ կային, որոնք Յիսուսի եւ իր աշակերտներուն հետ բազմած էին, որովհետեւ շատեր անոր կը հետեւէին։ Օրէնքի ուսուցիչներն ու փարիսեցիները երբ տեսան, որ Յիսուս մաքսաւորներուն եւ մեղաւորներուն հետ կը ճաշէ, անոր աշակերտներուն ըսին. «Ինչո՞ւ մեղաւորներուն եւ մաքսաւորներուն հետ կ'ուտէ ու կը խմէ»։ Յիսուս երբ լսեց ասիկա, անոնց ըսաւ. «Առողջները չեն, որ բժիշկի պէտք ունին, այլ հիւանդները։ Չեկայ արդարները կանչելու, այլ մեղաւորները»։ Ապա առիթով մը, երբ Յովհաննէսի աշակերտները եւ փարիսեցիները ծոմ կը պահէին, ոմանք եկան եւ Յիսուսի հարցուցին. «Ինչո՞ւ Յովհաննէսի աշակերտները եւ փարիսեցիները ծոմ կը պահեն, իսկ քու աշակերտներդ չեն պահեր»։ Յիսուս անոնց պատասխանեց. «Կրնա՞ք հարսանիքի հրաւիրեալներուն ըսել, որ ծոմ պահեն, երբ տակաւին փեսան իրենց հետ է։ Այնքան ատեն որ փեսան իրենց հետ է, կարելի չէ ծոմ պահել։ Ժամանակ պիտի գայ, երբ փեսան պիտի վերցուի իրենցմէ, եւ այն ատեն անոնք ալ ծոմ պիտի պահեն»։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Սուրբ Աստուած, Սուրբ եւ Հզօր, Սուրբ եւ Անմահ, որ խաչեցար վասն մեր, ողորմեա մեզ։ Փառաւորեալ եւ օրհնեալ մի Սուրբ Կոյս Աստուածածին Մարիամ Մայր, Քրիստոսի մատուց զաղաչանս մեր, որդւոյ քո եւ Աստուծոյ մերոյ։ Փրկել զմեզ ի որսութենէ եւ ամենայն վտանգից մերոց։ Եւ եւս խաղաղութեամբ Զեր աղաչեցու, վասն սիրելին ողորմեալն Աստուծոյ ձայն աղաչանաց մերոց, բարեխօսութեամբ Սուրբ Աստուածածնին, եւ ի չանգոյ վրայ մեր ողորմութեան եւ փրկչութեան Տեառն Աստուծոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Աստուծոյ։ Մեր աղօթքը կը բարձրացնենք քեզի, քո վերափոխման մեծ տօնի բերդան, քո Սուրբ Աստուածամայր։ Գտիր կորսուած մեր անձերը, ով Տիրամայր, ողորմէ մեղաւորուս, ով անարատ։ Խնամէ խցուածս, ով երջանիկ, ոգեւորէ մտածումներս, ով բարեշնորհ։ Միջնորդ դարձի յուսահատներուս, ով մի սուրբ կոյս։ Մտերմացուր մերժուածներս, ով Աստուծմէ մեծարուած։ Վերացուր խռովութիւններս, ով խաղաղարար։ Փրկիչն առաջնորդէ մահուան մատնուածներուս, ով կենդանի լոյս։ Դարմանէ լացող անձս, ով բարերար, կասարարէ խորտակուած սիրտս, ով կեանքի Տէր։ Ողորմութեամբ այցելէ առանձիններուս, ով հոգելից։ Դուն որ երջանիկ լեզուներու անբիծ շրթունքներէն միայն կ'օրհնաբանուիս, ահա քո կուսական սուրբ շնորհքը կաթիլ մը իմ անձիս մէջ անձրեւելով կեանք տուր ինծի, ով Մայր Սուրբ, քո Բարձրեալ Որդի Տէր Յիսուս Քրիստոսի զօրութեամբը, զոր անճառապէս ծանր, բովանդակ մարմնով եւ համայն աստուածութեանը, եւ որ կը փառաւորուի Հօր եւ Սուրբ Հոգիի հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Լսէ, թագաւոր ի աղջիկ, մտիկ ըրէ ինչ որ կ'ըսեմ, մոռցի քու ժողովուրդդ եւ հօրդ տունը։ Թագաւորը փափաքեցաւ քեզ գեղեցիկդ քով ունենալ, եւ այլեւս ինքն է քու տէրդ, որուն պիտի հնազանդիս։ Տիւրոսի ժողովուրդը ամենէն հարուստ ժողովուրդները ընծաներով պիտի գան քեզի, հաճութիւնդ ունենալու համար։ Ահա արքայացոյց դրամ ամբողջականին փառքով դահլիճ կը մտնէ, ոսկեբոյս զգեստներով զարդարուած։ Գոյնզգոյն ասեղնագործ հանդերձներով թագաւորին քով կ'առաջնորդուի, իր ետեւէն թագաւորին բերելով կոյսերը։ Ցնծութեամբ եւ ուրախութեամբ կու գան անոնք, մինչ կը մտնեն թագաւորին պալատը։ Որդիներդ, ով թագաւոր, պիտի գան հայրերուդ գահին բազմելու, զանոնք իշխան պիտի կարգես ամբողջ աշխարհին վրայ։ Ես հռչակել պիտի տամ քու անունդ սերունդէ սերունդ, եւ ժողովուրդները պիտի գովերգեն քեզ յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան։ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ով մի սուրբ կոյս Աստուածածին Մարիա, որ յաւէտ օրհնեալ ես ամբողջ մարդկութեան մէջ, քու բարեխօսութեամբդ այս ուխտաւորներուն եւ բոլոր հաւատացեալներուն համար կ'աղաչենք մեր Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի, որ իր մեծ ողորմութեամբ ողորմի իր զաւակներուն եւ բժշկէ անոնց հոգի եւ մարմնի ցաւերն ու հիւանդութիւնները, եւ ամէնքն կատարեալ առողջութեան հասցնէ մշտնջենական եւ անծիաւ կեանքի, որովհետեւ մարդիկը բժշկելու համար էր, որ Հայր Աստուած ղրկեց քեզ իր միածին Որդի, մեր Տէր ու Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, փրկէ մեզ եւ ողորմէ մեզի։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Քու սուրբ մօրդ միշտ կոյս Աստուածածնի բարեխօսութեամբ, քու ժողովուրդէդ եւ ի մասնաւորի այստեղ հաւաքուած քու ուխտաւորներէդ փարատէ ամէն տեսակի ցաւերը եւ բժշկէ բոլոր հիւանդութիւնները, Տէր Աստուած մեր, եւ ամէնուն մարմնի եւ հոգիի առողջութիւն շնորհէ, քու ամենահաղթ խաչիդ նշանովը, որուն միջոցով մարդոց տկարութիւնը քու ուսերուդ առիր ու դատապարտեցիր մեծ թշնամին։ Դուն ես մեր բոլորին յոյսն ու փրկութիւնը, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, եւ միայն դուն կարող ես մեր տկարութիւնները հեռու վանել մեզմէ։ Այստեղ քեզի փառաբանելու եկած ուխտաւորներուն աղօթքները լսէ, ով Տէր, որովհետեւ միայն դուն ես բարիքներու պարգեւիչը, եւ միշտ քեզի կը յուսանք եւ քեզմով կը գոհանանք։ Կ'աղաչենք եւ կը խնդրենք քեզմէ, իւրաքանչիւրի կարիքի համաձայն քու առատ ողորմութիւնդ պարգեւէ այս արարածներուդ, որոնք կը փառաւորեն ու կ'օրհնաբանեն քեզ այսօր այս սուրբ տաճարիդ մէջ, ուխտի այս սուրբ շաբթուայ ընթացքին։ Սա պահուս, ով ամենախնամ եւ ամենասուրբ, թող օրհնուին եւ սրբուի այս աղի պարկերը, միածին Որդիիդ Սուրբ Խաչին զօրութեամբը, եւ թող այս ուխտի շաբթուան շնորհքը պատճառ դառնայ մեր անձերուն զղջումին եւ ապաշխարութեան, ինչպէս կատարեցին մեր բոլոր սուրբ նախահայրերը։ Այս աղի օրհնութեամբ թող օրհնուին բոլոր անոնք, որոնք կը ստանան ասկէ։ Վանէ մեզմէ եւ այս սուրբ տան սահմաններէն, ով Տէր, ամէն կերպի երեւելի եւ աներեւոյթ խաւարամտութիւն, չարիք եւ փորձանք, զօրութիւնը պարգեւելով մեզի Սուրբ Հոգիիդ ներգործութեամբ տոկալու եւ դիմանալու կեանքի տեսակ-տեսակ փորձութիւններուն դէմ, միշտ սպասելով սուրբերուդ հետ միասին քու փրկչական խոստումի իրականացումի, Հօր, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին անունով, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Վասն ի մերոց խաղաղութեան եւ փրկութեան անձանց մերոց Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա։ Եւ եւս վասն ուխտաւոր ծառայի եւ աղաւնոյ քո, որ յուսացեալ են կոչել զանունդ Տեառն, Տէր աղաչեսցու։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Նայեա, Տէր, ի վերայ ուխտաւոր ծառայից եւ աղաւնեաց քոց, եւ հեռացո ի սոցանէ զամենայն արկածս եւ փորձանս։ Խորտակեա զչարն ընդ ոտիւք սոցա, եւ տուր յաղթութիւն ընդդէմ չարեաց եւ վտանգից։ Պարգեւեա մեզ, Տէր, զշնորհս մարեմական ծնանիլ Յիսուս Քրիստոս ի միջի մերում, եւ սիրել զնա յամենայն սրտէ, եւ յամենայն անձէ, եւ յամենայն մտաց մերոց։ Դու ես կեանք մեր եւ խաղաղութիւն, բարերար եւ բազմողորմ Աստուած, որ միայն կարող ես ապրեցուցանել զմեզ ի թշնամեաց, եւ մերժել զկռախակալութիւն ի մէջ, որում այժմ յայտնի են պէտք կարեաց մերոց։ Պարգեւիչդ բարեաց, պարգեւեա զառատ ողորմութիւնդ քո ի վերայ արարածոց քոց, ըստ իւրաքանչիւր պիտոյից, յորոց հանապազ փառաւորեալ քո վեհ ամենասուրբ Երրորդութիւնդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսցի եւ սրբեսցի աղս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ ամուրջ շնորհիդ համան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի աղս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ ամուրջ շնորհիդ համան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեցի եւ սրբեցի աղս այս նշանաւ։ Սուրբ Խաչից եւ Սուրբ Աւետարանաց եւ ամուրջ շնորհիդ համան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Lord God our Father, with Blessed and Holy Mary as our patron and guide, look with favor at the gifts we offer and grant that our hearts may be enlightened by the Holy Spirit, so that in imitation of Blessed Mary, ever Virgin, we may seek to be faithful to Christ your Son, to please him in all we do, and to live only for him, who lives and Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Սիրելի հարազատ քոյրեր եւ եղբայրներ, ինչպէս արդէն իսկ ամէն տարի աւանդութիւն դարձած է այս Սուրբ Եկեղեցիէն ներս, Սուրբ Աստուածածնայ Վերափոխման տօնին առիթով այս եկեղեցին կ'ունենայ ուխտի շաբաթ։ Եւ շաբթուան ընթացքին մենք ամէն երեկոյեան այստեղ կը հաւաքուինք եւ մեր աղօթքը կը բարձրացնենք առ Աստուած եւ կը խնդրենք Սուրբ Կոյս Աստուածածնի, այս Սուրբ Եկեղեցւոյ պաշտպանին, Սուրբ Աստուածածին Կոյսին ամէնօրեայ ներկայութիւնը այս համայնքի կեանքէն ներս։ Ինչպէս միշտ իմ քարոզներուս մէջ կը կրկնեմ, սիրելի քոյրերս եւ եղբայրներս, եկեղեցիին մէջ մենք բան մը չենք ըներ ընելու սիրոյն։ Ինչ որ կ'ընենք, յատուկ նպատակով կ'ընենք։ Եւ ասոնց մէջ կարեւորագոյն դերակատարութիւնը ունի մեր տօնակատարութիւնները, մեր տօնախմբութիւնները։ Մեզի համար տօնը եկեղեցական պարզապէս օրացոյցային եղելութիւն մը չէ։ Օրացոյցի մէջ չի մնար։ Օրացոյցէն դուրս գալով պէտք է մեր ամէնօրեայ կեանքին մէջ դերակատարութիւն ունենայ։ Եւ քանի որ այս եկեղեցին, այս համայնքի եկեղեցւոյ անունը կը կրէ Սուրբ Աստուածածին անունը, եւ ուստի մենք կը դաւանինք Սուրբ Կոյսը որպէս պաշտպանը այս տան, ուստի պարտինք անոր տօնին ընթացքին մենք աւելի զգոյշ եւ աւելի գիտակից ըլլալ։ Շատերս Սուրբ Կոյս Աստուածածնի մասին կարդացած ենք, կը խորհրդածենք, կը մտածենք, Աստուածաշունչին մէջ կը թերթատենք անոր մասին, բայց երեւի քիչեր են, որ կը փորձենք Սուրբ Աստուածածնայ պատկերը եւ կեանքի օրինակը կենդանի օրինակի վերածել իրենց անձնական կեանքէն ներս։ Քիչ առաջ աղօթքին մէջ, անգլերէն բաժնին մէջ տեսանք այդտեղ ինչպէս Սուրբ Եկեղեցին ահագի անուններ տուած է Սուրբ Կոյս Մարիամին։ Եւ տակաւին ահագին շատ են, եթէ ամէնը պիտի դնէի, երեւի կէս ժամը միմիայն այդ աղօթքը պիտի կարդայի։ Որովհետեւ Սուրբ Կոյս Մարիամը սովորական անձնաւորութիւն մը չեղաւ մեր քրիստոնէական հաւատքին համար, սիրելիներ։ Ճիշդ է, դժբախտաբար բողոքականեան տեսակ-տեսակ զզուելի շարժումներուն մէջ կը տեսնենք անարգանք Սուրբ Կոյս Աստուածածնի նկատմամբ։ Բայց եթէ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, Ստեղծիչը մարմնացած, յարգեց, սիրեց եւ նոյնիսկ հրեշտակին միջոցաւ ըսաւ. «Դուն երանելի պիտի ըլլաս բոլոր ազգերուն կողմէ, պիտի փառաբանուիս, պիտի սիրուիս, պիտի յարգուիս», մենք ո՞վ ենք որպէս մարդիկ, որ Տիրոջ խօսքին հակառակ գործենք։ Սուրբ Կոյս Մարիամը մեր եկեղեցիին, մեր ժողովուրդին, առաքելական եկեղեցիներուն համար եղած է յենարան սիւն։ Եւ շաբաթ օրը անոնք, որոնք իրենց հետ ունին եկեղեցւոյ օրացոյցը, պիտի տեսնեն, որ շաբաթ օրը Հայ Առաքելական Եկեղեցին տօնեց Եփեսոսի ժողովի յիշատակը։ Ատիկա սովորական առումով ժողով մը չէր եւ այդպէս պատահական ձեւով չէ, որ մեր հայրերը Սուրբ Կոյս Աստուածածնի վերափոխման շաբաթէն առաջ անմիջապէս դրած են այս ժողովի յիշատակումը։ Սկիզբէն հերետիկոսական շարժումներ փորձեցին Աստուածածինին վարկը նուաստացնել, որպէսզի Քրիստոսի վարկը նուաստացնեն։ Եփեսոսի ժողովի ժամանակ եկան հերետիկոսներ ըսելու, որ մենք չպէտք է Սուրբ Կոյսը կոչենք Աստուածածին, այլ պէտք է կոչենք Քրիստոսածին կամ Քրիստոսակիր, Քրիստոթոքոս։ Իրենց մտքին ետին կար անշուշտ հասնելու Քրիստոսին։ Որովհետեւ իրենք չէին ուզեր ընդունիլ, որ Քրիստոս Յիսուս Նազովրեցին ճշմարիտ մարմնացեալ Աստուած էր։ Եւ անոր համար չէին ուզեր, որ Սուրբ Կոյսին տան Աստուածածին անունը։ Որովհետեւ կ'ուզէին ըսել, որ Յիսուս Նազովրեցին Աստուած չէ։ Երեւի յետոյ աստուածացաւ, բայց ինք Աստուած չէ։ Եւ որպէսզի Յիսուսին հասնին, նախ ուզեցին Սուրբ Կոյս Աստուածածնի վարկին դպնալ, անունին դպնալ։ Կը տեսնենք այսպէս եկեղեցւոյ պատմութեան առաջին իսկ վայրկեանէն, մարդիկ որ կը դաւանին թէ իրենք քրիստոնեայ են եւ Քրիստոսի հետեւորդ, միւս կողմէն կը տեսնենք թէ ինչպէս Աստուածածնին նկատմամբ անարգանքով կը մօտենան։ Ասիկա նորելուկ երեւոյթ չէ, սիրելիներ։ Եփեսոսի ժողովի ժամանակ ալ կար։ Առաջին դարերուն ընթացքին եկեղեցին նոյնպիսի հերետիկոսական մտայնութիւններու առջեւ գտնուեցաւ, բայց զօրաւոր եւ ամուր մնաց եւ դիմադրեց այդ հերետիկոսական շարժումներուն, ըսելով որ Սուրբ Կոյսը Աստուածածին է եւ Աստուածածին կը մնայ ոչ թէ որովհետեւ ինք աղբիւրն էր աստուածութեան, այլ շեշտելու համար որ իրմէ ծնածը ճշմարիտ Աստուածն էր։ Անսահմանն Աստուած մարմնաւորուեցաւ եւ Սուրբ Կոյսին ընդմէջէն մեր կեանքին մէջ մտաւ։ Որոգինոս մեծ մտածող, առաջին դարերուն ըսաւ. «Ի՞նչ իմաստ ունի, եթէ ըսենք, որ Աստուած մարմնացաւ եւ մարմնաւորուեցաւ, եթէ իմ մարմնիս մէջ ալ պիտի չմարդանայ Յիսուսը»։ Սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, քիչ առաջ ըսի, որ այս տօները նպատակ ունին մեզի դաստիարակելու, ուղղելու մեզ մեր շեղած ճանապարհներէն։ Բոլորս ալ այսպէս կամ այնպէս, շատ անգամ կը մոռնանք Տիրոջ ուղիղ ճանապարհէն քալել։ Կը տարուինք ուրիշ բաներու ետեւէն։ Մտահոգութիւններ ունինք ահագին, մտավախութիւններ ունինք ահագին։ Կը տարուինք ամէնօրեայ կեանքի դժուարութիւններէն, բայց եւ այնպէս, ահաւասիկ այս աղերը, որ հիմա օրհնեցինք, յիշեցում պէտք է ըլլան մեզի, որ մեր Տէրը Յիսուս Քրիստոս իր ժողովուրդին մեզի նմանցուց աղի։ Աղը ի՞նչ կ'ընէ։ Կը պահէ։ Ժամանակին սառնարաններ չկային։ Եւ աղը ուստի ապականութենէ հեռու պահելու, պաշտպանելու, պահպանելու ուտեստեղէնները կ'օգտագործուէր։ Ուստի մենք առաջին հերթին ապականութենէն դուրս բերելու մեր ընկերութիւնը եւ զայն պահպանելու կոչուած ենք որպէս առաքեալներ։ Ես միշտ կը կրկնեմ, սիրելիներ, երբ որ կու գանք եկեղեցի, կը նստինք այս աթոռներուն վրայ, դուք լսողներ չէք այստեղ, հանդիսատեսներ չէք, թատրոն չէք դիտեր, կախարդութիւն չի կատարուիր այստեղ։ Դուք կը լսէք, եւ մենք կ'աղօթենք, որ այդ խօսքը Սուրբ Հոգիէն բխուի եւ մեր բոլորի սրտին եւ հոգիին մէջ արմատաւորուի եւ պատճառ դառնայ, որ Քրիստոսի, Աստուծոյ խօսքը եւ պատգամը մարմնաւորուի մեր բոլորի սրտին եւ մտքին մէջ։ Պօղոս առաքեալի թելադրանքով մենք բոլորս կոչուած ենք Քրիստոսի հետ մեռնելու եւ Քրիստոսի հետ ապրելու, Քրիստոս մեր մէջ ապրի եւ մենք ալ Քրիստոսի մէջ։ Մենք այլեւս անկախ, ազատ անհատներ չենք։ Կոչուած ենք Քրիստոսի նմանիլ մեր անձնական կեանքի մէջ եւ մեր հաւաքական կեանքի մէջ։ Եւ այս աղը անգամ եւս յիշեցում կ'ըլլայ մեզի, որ որպէս երկրորդ օգտագործում օգտագործում, աղը ի՞նչ կ'ընէ, համ կու տայ։ Եւ եթէ աղը իր համը կորսնցնէ, ի՞նչ կ'ըլլայ, կը թափուի, աղբաման կ'երթայ։ Զգոյշ եղէք, Քրիստոս մեզի աղ ըլլալու համար կանչեց։ Եթէ մենք մեր աղ ըլլալէն դադրինք, այսինքն՝ համ բերելէ դադրինք, այս խաւար աշխարհին մէջ լոյս դառնալէ, յոյս դառնալէ դադրինք, Տիրոջ ճշմարտութիւնը չապրինք եւ չապրեցնենք, կը նշանակէ, որ մենք իր համը կորսնցուցած աղին պէս պիտի թափուինք։ Որովհետեւ մեր կոչումին եւ առաքելութեան հաւատարիմ չգտնուեցանք։ Սուրբ Կոյս Աստուածածինը, ուստի, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, կու գայ այստեղ ահաւասիկ մեծագոյն օրինակը դառնալու մեզի։ Խոնարհութեամբ ստանալու Տիրոջ կոչը եւ ոչ թէ ըսելու, որ «Տէր, հիմա ժամանակ չունիմ, քիչ մը մեծնամ, երիտասարդութիւնս ապրիմ, կեանքս ապրիմ, քէֆ ընեմ, հետո կը մտածեմ ինչ կ'ըլլայ ծերանալէս յետոյ»։ Ոչ։ Իր պատանի տարիքին իր կեանքը նուիրեց Տիրոջ կոչին եւ հաւատարիմ գտնուեցաւ իր առաքելութեան մինչեւ իր կեանքին վերջը։ Մենք ալ կոչուած ենք նոյնպէս, սիրելիներ, Աստուածածնի օրինակով մեր կեանքը ամբողջութեամբ նուիրելու Աստուծոյ կոչին, չվախնալու Աստուծոյ հրամանին հետեւելու, որովհետեւ եթէ Աստուած մեր կողքին է, ես որմէ՞ պիտի վախնամ։ Ո՞վ կրնայ ինծի Աստուծոյ հետ իմ յարաբերութիւնս խաթարել, եթէ ես պատրաստակամ եմ իմ անձս նուիրելու Աստուծոյ։ Ոչ մէկ բան, նոյնիսկ մահը չի կրնար ինծի հեռացնել Աստուծմէ։ Ուստի, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, ամէն ատեն որ Սուրբ Կոյս Աստուածածնի այս շաբթուան մէջ աղօթական կեանքին կը նուիրուինք, միշտ խնդրենք Աստուծմէ, որ մեզի ալ Սուրբ Կոյսի օրինակով քաջութիւն պարգեւէ, համեստութիւն, հեզութիւն պարգեւէ, որպէսզի իմ եսս ճզմեմ եւ սրտիս դռները բանամ Քրիստոսի, որպէսզի ինք գայ եւ Քրիստոսի եսը իմ մէջս բնակի։ Դառնամ իսկապէս աղ, համ տուող, պահող եւ պաշտպանող։ Ապականութիւնը հեռու պահելով թէ մեր անձնական կեանքէն եւ թէ մեր համայնքային կեանքէն։ Իմ շրջանակիս մէջ համ բերելու ամէն տեղ, Քրիստոսի համը, Քրիստոսի քաղցրութիւնը, որուն հետ ոչ մէկ բան կրնայ մրցիլ։ Աղօթենք, սիրելիներ, որ Սուրբ Կոյս Աստուածածինը ինք իր օրինակով մեզի առաջնորդէ, մեր ձեռքէն բռնէ որպէս մայր ճշմարիտ, գթասրտութեամբ, ողորմածութեամբ մեր ձեռքէն բռնէ եւ մեր հոգեւոր կեանքին մէջ մեզի առաջնորդէ, որպէսզի մենք ալ իր օրինակին հետեւինք եւ կարենանք մեր ամբողջ էութիւնը զոհել Աստուծոյ համար, նուիրել Աստուծոյ, առանց ամչնալու, առանց տատամսելու, առանց մտահոգուելու, առանց երկմտելու։ Վստահ եղէք, սիրելիներ, որ եթէ այս գիտակցութեամբ կը մօտենամ իմ աղօթական կեանքիս, կրօնական կեանքիս, եկեղեցական կեանքիս, այլեւս ինծի համար Քրիստոս ամէնօրեայ ներկայութիւն կը դառնայ իմ կեանքիս մէջ։ Ոչ թէ միմիայն եկեղեցիի պատերէն ներս զգացական կը դառնամ, այլ եկեղեցւոյ պատերէն դուրս նաեւ Քրիստոսը կ'ապրիմ ամէն տեղ եւ ամէն վայրկեան։ Այնպէս մը որ մարդիկ երբ տեսնեն ինծի, պիտի ըսեն. «Իսկապէս որ այս մարդը օրհնուած է։ Իսկապէս որ այս աղախինը տարբեր հոգիով կ'առաջնորդուի եւ չի նմանիր ուրիշներու»։ Սիրելի քոյրերս եւ եղբայրներս, մէկ բան տարէք հետերնիդ։ Եթէ դուք որպէս Քրիստոսի անունը կրող մարդիկ պիտի նմանիք ուրիշներուն, որոնք Քրիստոսը չեն ճանչնար, կը նշանակէ թէ դուք ձեր աղի գործածութիւնը արդէն մոռացեր էք։ Անհամ դարձած էք արդէն։ Ուստի, թող որ ասիկա արթնութեան կոչ ըլլայ մեր բոլորին։ Երկիւղածութեամբ, հաւատքով, ուրախութեամբ, խանդավառութեամբ, առանց ամաչելու, երիտասարդ թէ աւելի տարիքոտ, նուիրուինք Քրիստոսի։ Եւ վստահ եղէք, սիրելիներ, եթէ Աստուած, որ մեր մտքերը եւ սրտերը կը քննէ, տեսնէ, որ իսկապէս ես կը կամիմ հետեւիլ իրեն եւ իր օրինակը կենդանացնել իմ կեանքիս մէջ, վստահ եղէք, որ մեր բոլոր սուրբերը մեզի հետ կ'ըլլան եւ անոնք մեզի կ'առաջնորդեն եւ կը սորվեցնեն եւ մեզի դուրս կը բերեն ամէն տեսակի դժուարութիւններէն, յաղթական Տիրոջ արտօնութեամբ եւ օրհնութեամբ։ Ուստի Սուրբ Կոյս Մարիամ Աստուածածնին ներկայութիւնը թող անպակաս ըլլայ ձեր բոլորի կեանքում։ Թող Սուրբ Կոյսի կեանքի օրինակը արմատաւորուի մեր բոլորի կեանքի մէջ, որպէսզի այլեւս չմտածենք, թէ այս մարդը ինչ կը խօսի իմ մասիս, միւս մարդը ինչ կը բամբասէ իմ մասիս, միւսը ինչ կը զրպարտէ ինծի, ինչու մէկը իմ մասիս չի հարցներ, ինչու չեմ ծափահարուիր, ինչու չեմ մեծարուիր։ Այս բոլորը մոռնալով այլեւս միմիայն կը սպասենք, որ մենք մեծարուինք մեր Աստուծմէն, մեծնանք մեր Աստուծոյ աչքին, սիրուինք մեր Աստուծմէն, գնահատուինք մեր Աստուծմէն եւ ոչ թէ մարդոցմէ։ Այս խորհուրդով, թող որ Տիրոջ պահապան աջը ըլլայ ձեր բոլորին հետ եւ ձեր զաւակներուն հետ, ձեր թոռներուն հետ, եւ եթէ պատրաստակամութիւնը յայտնէք իսկապէս վերանորոգուելու, Սուրբ Կոյս Աստուածածնի պէս նուիրուելու Տիրոջ ճանապարհին, թող որ Սուրբ Կոյսը ինք առաջնորդէ ձեզ այսօրուընէ սկսեալ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։ Բարեխօսութեամբ Սրբոյ Կոյս Աստուածածնին աղաչեսցուք վասն ուխտաւոր ժողովուրդն զայս, զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի ողորմեսցիս մեզ ի ողորմութեան իւրում, եւ դադարեցուսցես չարչարանս հոգւոց եւ մարմնոց ծառայից եւ աղաւթեաց իւրոց, եւ կատարեալ փրկունութեամբ հասուցցես զամենեանս ի մշտնջենաւոր խաղաղ եւ զուարթալից կեանս, որ առաքեցաւ ի Հօրէ ի խաղաղութիւն ազգի մարդկան, Միածին Որդի Աստուծոյ Տէր մեր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, կեցուսցէ, ողորմեսցի։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա, օրհնեա եւ սրբեա զեկեղեցիս զայս, ուխտաւոր ժողովուրդս այս, զհամայնքս եւ զեկեղեցիս զայս, ընդ հովանեալ սուրբ եւ պատուական խաչի քովի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ, ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ օրհնեալ եղերուք ի շնորհաց Սրբոյ Հոգւոյն, երթայք ի խաղաղութիւն եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցի ընդ ձեզ եւ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։